I wasn't born last night. I know these hoes ain't right, but you was blowing up our phone last night. What's up mga kawaray, niya na adlaw, magtitiklop kami ni Nonoy kay pagkasabado nga ni naglalaba kami mag-iroy ngan ano ini kada Domingo pag maranahiya amon gintitiklop nga duha. Pulong ko imo ak bubuligan para mahibaro ka hin panginano habalay kay duha man lakit. Ak nga ni tiya gintitinawan ni Nonoy, pulong ko Nonoy ang pagtiklop han t-shirt suga at akong pagtiklop nga ginfold ko hiya nga dihaligid pati nga diha may usafa nga ano ini hatag liligid hambado pulong ko pati ang shirt upaya kay base maupay kita un nga diri magusot pun niya mauki nagad it basta ang importante kuno matiklop la. Kaya pulong ko man, sige, okay la, it basta sunod, asya it sunod, upayin mo na ang pagtiklop kay para mahibaro kahin maupay, hit panginano, hit mga bado, nga diri magkakalat, asya iton kanining, naglabada nga ni ak, upod an akon umangko, na niya bado kanining, kay di man latihan nakaturog habalay, nga nan labada, ako na nanginginano para okay, nga malimpyo. Pulong ko haiyahala, puro tanaan mga hanger, kaya da nasa log. Ibutang na dida, asya kang kuya Nonoy bado. An bado t-shirt, and then short, brief. Yan. Asya an anak, tak anak in, asya tayo baduan. Ini kan Marlo, tapos ini kanining, tak umangkon in. Kan Marlo, kanining. Asya para malimpyo. Then tira mga uniform ya di nagpakahanger. Yan na, i-close ko na. Sugaraan ko na. Tapos na magtiklop, okay na din. Akon in baduan, close.